Praise the Lord. Kabi kenda na ndawuna wasi tini karua na tini katulu tini kaba. Turongoda na tini kakedenga. Ngurere baka na kalu katali roro kina no na ibunau ni seiko angango na itabi kedesar ni tamata. Ni nalewa na daka kedenga na kalu kina kabu ni kedenga sebinaka. Seda. Kremenda ngaraba na kalu na masu. Coba na ni mami kalu ke mami baka binabinaka na kabani singa binaka ndindai. Ni kuni baka rauta kendo na pata-pata ni bengrabi ni mami kalu muni bosa muni baka takle ke muni baka raite ke muni kinambula me besau kinambula me baka tatakidaki. Ena rarama kinandina ni no muni bosa sama sulaka na program binangona ni mami kalu. Na kena ituba-tuba na ni mami turanga na tukunyalo baka wasiwi. Na bosa may bana no muni lumuti kuni sakadiba na ni mami kalu ni baka tao tuti ni ngonongo. Binakabole mo na revelation, binakabole mo na message of the hour. Kaya mami baka binakataka-turangan, indo na nga unapakaunggo na ni mami kalu. Balata na bosa ko ni kabi, ay sakin na ni mami kalu. Di ko nga ay napanua, kawa bosa kinabi kaya mo ni. Binakabukali mo na singa ni ko na ni mami kalu, ni ko ni na bosa tali, may adon ng bula, ni ko ni na bosa tali. Mendusi makin ng bula, ni ko na bosa tali na ni mami kalu. May adon kina ng bula ni Bebe Pakararamataki, kina ni mami bula na singa binakanikua. Au sama sulaka na bibuno ke sara na biau liba lo mani bono ni bengrabing kona ni mami turanga sadambori be ke muni saba katambui ni mami klu na ngau ni sala na ni mami klu meronga ni kina beir na lube munier na pa rong mai pa na mata ni mami turanga au sama sulaka na biau liba na ni mami turanga e na kau ni da muni chisu ni kuni na pa kana be kai pa latilati be pa tikitiki ni be kai pa tatao me toso na ni mami klu na singa binani kuwa me ado na lo mamuni na ni mami klu ena inaki kuni satau ya butaka na ni mami turanga me na program binakang kona ni mami klu masulaka na ni tumbula na daw ni bengrabi ni kay beibuke na ni mami klu na singa binani kuwa me paka rogo tek ngaki na da muni kona ni mami masu sa damba na bambauta dambo tiko na paka nui da muni ngachisu na ni mami turanga na ni mami bambula emeni ube sureti na kabini singa binakadindai be ke muni ke sara kemuni salogin tiko mai na be ponu son du worship center se zone seguni tiko mga matabu bale na sana tini kabani non tabanua se na be ponu tani na ponu mandangai ko borong tiko mai kina au sureta na non tambula ron indala be mandanga na lingande matau dakinta mga mandanga na kalule mo lo tambo na ito kini songoni ena kabini singa binakani ni kuwa ruo tolu Holy Spirit we welcome you in Jesus name. Hallelujah. Da be kinta magitiko na kabini singa binakani kita begitu kina bupale bangga silebu na ay lumuti ni kalu makakina na global director no tumbula na isoli na bulan ni makumundraw kita bakina bulan na tale na nganga na wosibi ni nanda turanga ko Jesu Kristo sabo malota kina beng grabe sabo kami nakataki na kalu ena bukunim bula pa kayo metutaka ka thola tati ko na kabilatay ena ipakataw to tinigaw kita bagitala makakina na bula bagay talangase ena lo mani sokolotu na NCF na ponua ke ni bengrabi bula bagay taltala bula bangas ni lotu na now na youth no munimbula na Sunday school sa kinta bakin na kabani singa binakendai ena ave tale na ave wosibi na ave nganga ni no turanga ko chisu ena kabani singa binani ko be kinta bakitala lo mani ponua ni bengrabi na ponua ke sarna sana tini kabani no da ponua mai na bualiku mana sa sabagara weekend na Central Division sa tauri na ngongo me kinta bagina no munimbula ni inta betiko baka worship center se ni inta betiko baka zone se ni inta betiko nga baka matapubale se na bono ni no muni daka ni borong ni chiu ni la betiko makina kamaro taki me kima mi be kinta baki kamaro taki kinta bagina no munimbula na da tale na da nganga ni no turanga ko chisu ene kabini singmena ni ko be kinta bagi talanga be kemuni na kai ke mami ni tu ene na be bono tani mai na wole kuni nonda bura mai Englandi na kauta sombo mai beke muni waro tu bega mai na tokalo loma kamaro tagi mege me mikinda beke muni bega na la tu bega bengrabi mani ni tuni la bitu mai ado tigani kina na mbio libali mani bengrabi ngo ena kabini singina ndai sa kamaro tagi mege me mikinda bega na no muni mbula ena ado tale ena ado nganga na ngauna zaba ko ni receive takatu kina ena singina ni ko ni me mikinda bega tigona no muni mbula ena ado tale ni ngoni turanga ko Jesu Kristo pakatala kina na bonole mo Amerika na bonole mo Australia mai New Zealand kima sabe kinta baki pakakina be kimundo mai Vanuatu kinta baka isa no monimbula ena ada tale ena nganga ena singa binanga dikua ena pelu takloloma kena
vei sotabi ni kalule manalo tambu ka mga tu na program go bagandei kana be bagan bulan-bulan tagitale ena rarama kena dina ni nona vosa bagarau takatiku na kalu mai buana nona ilumuti ena kabe ni singa bina kandendai be kinta baki rarama tale bagan dua sombe karawawa baga ka be kemuni nda umuri tu na program go sanga kani leo ni NCF mami kinta bagan no muni mbula ena hada tale ena hada nganga kemami bagan nini tu nina nonta bata na nona baga dengu na ngone turanga ko Jesu Kristo ena kabe ni singa bina kandendai pono dama ni baro tiku maikina ena lomba beka ni pono ni no muni dakdaka sama no loma ni no muni mata bubale kamaro takibikito mekito kinda baga no muni mbula ena kabe ni singa bina ni kuwa ena hada tale ena hada nganga na hada uosivi na hada sember ni besau sai ko ena hada ni ngone turanga ko Jesu Kristo ene kabini singa bina ni kuwa haleluya porobe tega buti ko no na program ka sana to sartiko meuna kinda baga sartiko na no nambula na matai ni tukuni alo tiko mikenda ene kabini singa bina ni kuwa na ndona italtal ngase ASP apenisa momolebu dhabutu mai na koro o ya sawa irara mai na etu ya sawa mbalambalabu ene sana baga turanga ora daga tiko maga obisa kapaka wati be salani ata momolebu rua tiko na isoli-soli ka venggarabi tiko ena rei wanga zone ena central division esuba da kinta baga tiko na nambula me mai tala no taka mandangana be kali abu sata kabana kelu kena nona matu bubale ena kabi ni singa bina kene dai tomando wa no taka na mataka ni ku na mbogu ni kwa torna lo tamu ni sulebe ni dengu ni bola ro ni ndurtale na kabi mbogu ni kwa babina tana mbogu ni kwa na mbulu ni bilu taki msongo lo binango bulinga silebo rindinga silebo sulebe bakandoni mo rindur na kabi ni kwa na tuna ni bina kan kolo kinu mbola kinalo mo ni mata bale na mbogu ni sinindai babina taltala na kabi ni kwa bidani taltalanga ser boko ko teke ono no tos mekina taltalanga ser ron bat kawai taltalanga si ron ni kabi ni kwa ribationo taltalanga se na kabi ni kwa talanga speakering ke taltalanga se na kabi ni mbogu ni kabi ni ndai ene kabi ni mbogu ni sinindai ondur ne kabni ko ne porto to nugu tugnal ne kabni bogu ni sini ko ene kabni mena bole skeli wasitini kaono ne tikine lima ene kabni ko sa sini ndolo maniko se daga bina ko bakango ni ko ambita ni kinen bil ni kor ni wasudu ni wasil takine kabni dai se beru tugna bina kan kalo na bogu ni ko sini wala mo bina tan kabni bogu ni ko no bul ne bitinani ene bogu ni ko no bito ko ni no ni ba ko tay ki no mbula me da bina kabni bogu ni ko ondur tungo ne kabni ko ndona tamata ne kabni tamata bil raik sini kawitaki au kla na da no studu bakal beniali au kla na kabna rongo bosa na bisinga na bingone keth ene kabni ko no tumiki no kolestol sang bite ona maramani tinango sini kla na da no studu bakatina bakatama ne kabni ko bingo no dore dir ne tumbutum ne kabni ko ndo lako do mustu na matene longo ene bingone keth ngoni sini studu ngoni sini tamunitina no do ndo kabni no sini tamunitina ene kabni ndo ndalako tani tumba do musni longo do ndambe ngone ndambe batikina tinandra sendango serbo tekena sini tamunitamara ndambe batikina tamandra do mustu ne longo ne bingone keth yo bo bina na kabni ko don kolo na no mewtu ne bingone kede me do mo ndure ne kabni bogo ni ndai ne kabni ko ya do ngono buli mai me kamus ko so nungu buli balte ne kabni ko balte na sini som nungu dur ya do basar ngane kabni ko sa mo sangole mo la ta lesa ya do ngana ne kabni ko fom dina nungu patangen ngi buli ya do kina ne kabni ndai la ko me suba me bankar taka me daga tu ne kabni berna subcontractor rewai ko rango do subcontractor bertona city council sa sama gitu na tolinga ni sala ene kabni ko tata brak tu koti ene kabni ndai lomni ngon sala ke dob dundun ko ngani masu ngono tumbu tak mekina no stab kina ndrendre o logdru mekina kabni o kene matango o berre yaki sindo ne kawta numbula don ngani masu do batungo turanga ke ba kina ke ba kla ni sindo ngumbula ndeni boro ngo bina kata ko ni kawto lebi Walta bingo ne kede un dolo drum ndendre ngonu ngani masu bingo no do ndendre marotu ne bingo ne kede bito bosak batkir nu gidamba yana kolo klando ndonga na mos ne longo ne bingo ne kede misa sama gitu ne ne rewai ne bingo ne ngono ngani masu go babina na kabni ko na kolo nge sulan don ngu daga na ngono mi daga kina ngone kabni ngono mi daga tukina la ko tunga ne bi murmuri ene kabni ko la ko tunga ne kabni ngune ngona ene kabni bonni daga tamata daga ne obista ronon dol kadiwa ko to ren tu mi no lubat ya do ko to sare ko to le rente ne kabni ko ibingwawa don e kabni singa tambu don maga na lotu se daga tuna jim makawa wayu yan ratum na police post me subu point au tuna bertuna bitina no lotu ne kabni to la kolon to la ko bata role lotu
sugna lotu ndongela kwani mitu sugna tinika do ndongela watamai no norlo na bitina ro lotu na jim makawa oti rusuka ni ro na post na police post so point ya do na police post so point na baranda itu mas ndambe sara nungu nonro na ngone le ngone asiamba kitulikina ndambe kina bango nge bango nungu tinan ro ngone oiko ke tuti ke o sama te oiko sama te no lebe ngone le onge taro en kwa ya da mana ti kwa dona kai kania dona ka do kwa dona ka mana ti kwa ngona ka nge tuna biau nungulo ni vale mena police post mi so point nge tuna kwa na kabno da ka tuna lo tuna jim nda klabi na ngone ar dongito torchu ko no roso bula sende torchu no roso bula sende bangi torchu no roso bula sende rondambe patachi ko dona maramani dona na maramani ra torchu bula sende sini kla ko na tinon no ngone kabni ko sa torda no roso bula sende sambite ngusuna ngone mbite kini ngusuna roso bula sende nge tao nge songoto ni tultul nge bugi mo ko ngone li vale sa nini ngone lewa sa nini ke tori ko bango ne kabni ko sa tibu bula mena lo matana sa lolon sal na lolo sa berrei ko sa sindo na kana kamik la kabrawa sa tibu tang ortunge redi ko na ortona dorbo ortu venga rabitu ne singa ortunge ko ti kwada ngi turbo na maramani range ko ti kwada ko sa ndambi tu ne ndambi sa tangi tiko sangi ke ti kwada na maramani ra ko ti kwada donu maga saranga borbino buno sortunga nga silibu ni songolotu nang ko ti kwada ke na kabni ko la ko le masuli ko na nga silibu songolotu na masuli ko tingina getune bi ko na maramani ra banduri ko na banduri ko kini ra era lumena kaka na kana single msinga tambu e muri meno roso bula sende ko tiloma zabuka nga ya ula betendelinga ko na police bonu supo turang au sama idabik ka ke dando tatale tak au sambi talibi nangono go to san ngarabik na kolo bina ko na kolo ne kabni ko tonga ne kabni ko ge saraba na ling ni kolo ne kabni ko tonga ko kadi bona bulbul tagil msongo tungo ke to sarabe tamane mado taraba ke to law na jimakawa zagatu na buno na lomani jimma kawane kabni ko lagatu na babinak ge dona malni bosa lutume na mbul ni bilutaki na katum bonon dolaba sindona tamata songoto malni bosa ya ke to ndambitu na stage dak malni bosa karongo dona ka biriko ki zarombe ke na malni bosa nini nengongu malum nandurungu sinibak onge boko ko te moto dak onge sarabana malni bosa bona tamatini ko na kenilum na ko me do bongo na kabni ndai roso bulu na mbaki nungu yesitu mai o wakilan da kila bina kan tamata kan ubis lai seninga senop au ke sarabana ling kalo na lumani ambang ngone kabring dai o toribola mena soba ne kabring dai yana kalo ne kabri ko kun tune ko buno to tune bulul tak o bandini te tune kabni sing dai ne kabni ko azaba ne kabni ko lago me tuba rebul rewai ene kabni me bingwa donan donu ba mbisi ta ko sunga na matani bal ke to rentukina ke tuno ko do tanna ba mbauta ke tuno ko binengulu ni bal tuno ko binengulu bal kim do se tunge ke lago do le bangaran do na bal na turanga ngone kabni ko o ko lago ne kabni ko so mane kabni kanibal be sakta e so mane kabni renibal me do ko tuno ngone kabni ndai on do tuno birno bitina ne kabni ko ke ba sarni ta kabana kol ne kabni ta tarbo do ne kabni ko be no turanga ne kabni ndai ke tu sini biklai ko do tanna ba mbauta me so me be sakta na bal ke tu tikinango ene kabni me so matalanga ne kabni ko na kalo talanga ni baro ta do na ngele do na bal ne kabni ndai o babi na kabni ko na kalo ne kabni ko na lo ne chani wero ngone kabni ndai ke to tange du me bitina ne men doni tongel ene kabni chani wero ngone kabni ndai sember no mbimbi bo do na maza me mbimbi mo la ko na sob sabakan doni sangir merto ne kabni ko nel tibi saban doni do na ngel ne kabni ko o ndurtini ko ne kabni ko tunchu ne binaka ni kalo ke no mbula o lo me to ka ne kabni ko me bangar ta do na fi flop e be dalati do na tarusese do le ngana singileti ene kabni ko ene ngao ne kabni ko ene kabni ko sene kabni ko sama ndona bale ke tukina ene kabni ko dona kabni ko sama bay sulu ene kabni ko sura talanga ngul ne kalongo don ngul ni bale binaka wato rono sulu binaka ne kabni ndai den do ne kabni ko ndoy ko ba rongo tu ne kabni ko stomati ko nan rendre o la ko duro ne kabni ko de be ka la ko duro ma rongo bos sa tukuni bi ko sa sindo ne kemyanga baka tukuni bi ne kabni ndai sa tukuni bi ko ne kabni ko sa mo ne kemyanga ne kabni ko baka tukuni bi ne kabni ndai o tuncho ne kabni ko bulati ko don kalu ne kabni ko rawata ne be ka ke me baka tunu matenu ku tilo ne kabni ko ne bo le skel wasitini ko ne kabni do asini do lo maniaw asini do kawita kiaw ene kabni ko rene kango rabananda ko ne kabni ndai ke do ne kalo ko ne kabni ndai lo maniaw ne kabni ndai e kawita ke ne kabni ndai ke sulen don ngu mat sulen don mat don ngu ni bale binaka blesta kon don sul ne kabni ko sulen ngu daga daga
Ado na kalongo na kabin, sula na wala kin doni me tukina. Ado ke me tu boy sul doni sul boy sul te kina kabin dai. Din do na kabin ko na kabin boni ko na kabin do ko barongo tu na kabin sinin dai. O tundel na kabin o tu na bina kan kalo ke no ngumbola ke no mani mataw bal na kabin dai. Ke to ndami tu betama na kabin ke to sarabutu na linga ni kalo na kabin lo mani mataw bal. Na be second na be minute na kabin dai. Nungu banana no kabo sin no masin sin tu nungu tu nungu banana no. Meme ada bani tutu tal si tal ngas ne kabin dai. Yo bo kabin na kabin ko no man kalo ke nungu bol na kabin me bina kan na kabin dai. Ne kabin dai. Numne ne lo mani mbengo na kabin dai. Wo bina ta na kalo sa me kadi kabi bu ko tal ngas re wanga ne kabin dai. Isineo ne kabin ko na kalo don na kabin dai. Por mitina ne kabin nungu tunel ne kabin ko kabin ko na bicho na same bicho bol ko do choba. Au na ba rabe kemni ka ko ni lebiaw me baka mando atake na kabin dai. O bol solto na deder na lang me non tunga na kabin bongo ni siniku. Surat ng bulan da bawa susuto kamandangan na turangan na buno da boy kondam betiko kina tukuni alo taka tiko talanggas na kala ko turuma di na kinabuana ay siya wase pasang bulu na tigna tin kalima roro na tinaningone mengule da bana lubenan dina kana kalu yo yau sandende sar mengule da bikimdo otianga ituno koya au na deuta na getengete ni lingangu na damu tukuni alo taka tiko talanggas mbimbi umaya sawa ni saya li na itumbutumbu marama na itumbutumbu turanga sambilingi ng bula saka ni sa rongo bikoya ni sanga na betena sanga ni anga tako sumay lo toka domay na flip flop e beita lati na kena roka darama indo na tharikota e kambasu tumay turanga kena marama na kalonga da kaba ni kuwa sa saintu na ibaba en darama kachiko sa kristu na itarusese sa baka soteling balabo ni kuwa sa kadibita litunga mendo na italangase e katigo biko ya bikenda na ndina ni nona bossa e na matai ni na luke na kena wasindo tine tol samul gabitu na kaindendre buana tamata e roro buana klu dendo ko borongo chigo na kabini singa bina kende ndai dendo enda unomu program tungo dendo ko ndo rei tungaki na bossa ni klu ni ko mai tukuni alo takatiko endo na turanga endo e bakata ko borongo chigo ndiko ko kani senga tukuni rawa nakaka sanga ni rawa bua nakaka sa sanga bagandua ni nanuma ni na yado endo na ngauna mena mai bango mena rawa talanga nangele mendo nangele me pola iberto me mai rawa talanga endo na mata bubale kando na mata bubale binaka me mai suli talanga endo na silsoli na kangu nakalo erawata nakake nga ena singa ni kuwa au binaka tana nomu na tukuni alo ni kuwa me bagande ni no mumbula ena kai go lago duruma kaba go kai tukuni kuwa sanga ni rawa au be kabi go nakalo ena bathakaba mosraba nioko e rawata na kakedenga wasoso takasar na turanga ena kabini singmena ni kuwa ndakida makasar chingo na ikarua ni tukuni alo talangase na Danieli lolo hea dhabutumai na korogo na muka ilau ena tikina ko kambara ena sana baka turanga o lau kamai baka watitiko be irandini asena e dhaka tiko baka sista ena nonda balimbula lebu isuba kabatiko na isolisoli ndotiko na makumbundrau ya kabini kuwa sa daga tiko magai talanga se bebuke ena zone binaka omani kosondama ya sureta no nambula me mai talano takamandanga na bekale bu sada kabana kaloki no nambula ke no mata bubale. Praise the Lord. Katiko bikenda na Roma wasebitu tikina rusanga bulkaba atamata bagalolo makuyau odia na serekau mena yango ni matongo kana tikine rusanga bulkalima ya baka binaka bagalebu ana klo ena buku Yesu Kristo na nonda turanga ia sangai bakaongo au sangai muria na ibuna ni klo ena lamangu ndina kena ibuna ni balabalada ena nongu tobo bakayango merni tegabuna nongu tukunalo na kaibina kan disinga ni ko ubia kati ko nga ya wendo na tamate balabalada ya wendo na tamata la ko may ndo na mata bubale ndrabua beta wareda mena koro ni ndau kere wanga ko tamangu ni biala ko waitui enda ukere wose me baka usama kina na nona niu ena kai bina kan singa ni kuwa yo tortal dunga ngono bina kongo me baka bina taka na klole bungo ko choba ena kai bina kan singa ni kuwa ena buku ni nona loloma nona be marroi nona be tango makiboli mai kina nongumbula mo roni adoba mai na kai bina kan singa ni kuwa au baka bina talanga kina loma ni songo lotu na kena be lutak na New Methodist Christian Fellowship ena kai bina kan singa ni kuwa kati na mataini wale Paula be Timothy na kena wase lima tikine chinikaba the elders that look after the affair of the church well are worthy to be double honored, especially for those who preaching and teaching
the word. Kau toro kina na ngono binaka ngo mo baka binaka baka lebu bere na bilu taki ngasi lebu na dini ngasi lebu na mata bu vale na kai binaka ni singa ni kuwa ni rto tuko ko tunganga merto buna utaka baka tabu buli taka na bossa ni klo e na kai binaka ni singa ni kuwa au kila awala ko tunga mai lotu na dona mataka ni singa tamba o sambera tiko au mani kele ne katolu au takoso na state theater e na ngaunea mo le lotu kina nukla endo tiko kina na songo lotu ka tiu kina ngasi lebu e na kai binaka ni singa ni kuwa na mbula ni bunau nona veito seaki nona lande nona vivi endela ni stage au ngai reinda kungu ele ru sanga bulu tombenga sile tolu sanga bulu mai na ngaunea e na kai binaka ni singa ni kuwa ngai lauti au nei tukutuku ena singa kwa e singa ni bunau taki na prosperity e singa ni bunau taki na blessing e bunau taki na mbula na besinga me baka chisu ena kai binaka ni singa ni kwa ena kanga i lauti au sa mai besuke au sa mai tubrande te au ena lo mani songo lotu ena kai binaka ni singa beta na mbula me bisau me baka Kristo ena kai binaka ni singa ni kwa ana ronondolu kalima ena bulu kome ronondolu kalima bula koko sita au sali karibu kina wakai tala ena Living Hope Church ena konfrendi ena mbaki binaka ya adaba mani kuwa zakana singa ni sudu ni songo lotu melo toka kena singa tambu au kinda dala sakadi bakina rango au bango chini kalima na mbaki nongu bengare baka tala au sama tala ngasi ana kari ni takaba na klu ena kai binaka ni singa ni kuwa au tortu kina nangono binaka ngo au na tiga buta tuna kutukuni alo get out to get in au ndo baka ngata ka lebu na veulu tanga soni buna uninga selebu mondo baka ngata tukina nongumbula men drive te tu ene la Kongo au mai buli suba ena kai binaka ni singa ni kuwa au fom tolu sa tiga buna nongu dhurumi bura ena mbaki tolu ni nongu buli suba au tori do bitunga ena korni buli ena kai binaka ni singa ni kuwa ya usa tiga bu mulande ba na la sabu bura sa tiga bu melutu na nongu bula ni bulika na banga selesea misali yado sarnanga una da kilanga na bula ni tubara rabi e sega ni dona ka ena baka dingu ikina na lomamu ena kai binaka ni singa ni kuwa sale yado sarnanga una au sa mbi mai na bale au tigo kina na kai binaka ni singa ni kuwa au sale mbula tu ena ndona matila la era tigo ena ndona rugri bale uri matanga tu na squatters da duriana na baklai roro o durmai ona baklai roro ena kai binaka ni singa ni kuwa na ben raki ni mbula daba be matangali butako mai tuitau ningo ena kai binaka ni singa ni kuwa ya na raki ni mbula ula ko durumatu ena kai binaka ni ana baka lolo mani mbula ena kai binaka ni singa ni kuwa kokoto migina dona ulutango nandina ena ndina nga ana buno ninga silebu ena rara mai rewai ena bongi binaka ni singa ni kuwa boko kedina dine suba ngai wanga tiko nga na buna datu na bibalu taki ulu tati ngo nandina ena ndina nga au bia katukina na mbula ndina ni ndabarabi bwana kalo ena kai binaka ni singa ni kuwa sa mai tao na kakede sa mai baka sangangara ye baka binaka na kai binaka ni singa ni kuwa ngai takos na rabo bungo ena kai binaka ni singa ni kuwa ngai bi baka mbula ikina nongu mbula ena kai binaka ni singa ni kuwa au bo sota tu na lako tumai sor lako mai mai lutu sor lako mai mai lako au yalon dina tunga ena bingarabi ena kai binaka ni singa ni kuwa ini ko sami kadibi tu tal talangasi au labete kina na kalo ena kai binaka ni singa ni kuwa keni karuanga ngo ko de ka tarawa ngo ndo tal na ulu tanga ngasilebu ko de ka e tarawa na kalo endang garaba ka ko singa ni ndo na ka ndendre bo ndar kalo e rawata na ka kidinga ena kai binaka ni singa ni kuwa au baka sanga ngarvale au baka sanga ngarana tiko ena kai binaka ni singa ni kuwa ningono sarawata kina nongo tiko au sarawata kina nongo vale sambasi katalani endona tevingu salika era kana we kanto ni sendre ni ndona no tiko ni ko sen ndona mo bule ndona bale betra ndaki ni bule era retu na nongo ndaki ni bule makawa au ngoi kabi ko ya ngora nongo ndaki ni bule makawa ngora na da makawa yengo ko na da batke chisu beta ulola baka au masulaka sendo be kimni kala nongo mbula ni be kadi ke chisu ngai sulebe ona kalo endona bale e tolna rumni mo de dake rona rumni mo de ra ana kangare ni takaba na kalo beta ko rawata na kakirina ko dia ka tarawa ena ka binaka ni singa ni kuwa
Geta tu kinano dambula na kabi na singa ni kuwa. Keba kanta sama tabu tu sa tao na kabi na ni kuwa. Non doru kalau erawata na kake nga. Ena kabi na singa ni kuwa. Kene woto tinga ena kabi na singa ni kuwa. Do tal ulu tangan ibu no ninga silebu ndo katiko. Garo na nom blessing. Dena kay kotelebiko. Na nom kalungata ni bisinga ni matak. Ena singa binaka ni kuwa. Ngeta kinano dambula na kabi na singa ni kuwa. Au nduru tu ni kuwa. Nangauna ni songo ni COVID. Ngone songo kina COVID. Au ngai bule kina ndona nungu motoka. Dona lori. Songo. Yana kalau ngai ndola mabe ndara katumba. Ninga no saba rawata kina motoka. Au ngai ndibolesu. Vida na mbaki kira sindoro tiki kasilebu. Au do tombale mena nungu bale. Mena na rare stage 1 kilo diri. Matakali lai. Mika do lako imbarabi. Au na bimbi mena tolu. Na bi matangali style ni lako. Au didi mai nangono sarakini au didi. Orang niado mai nandera se ingarse ke baka chubi ndar sete au no ponto taxi tale. Mo kaku anga nimbera. Me kota tu fo santo ya de lo dala. Mo le chikolako sananga lako mai nanga silebu ena bana kaloko. E batu ya. Songo mbongile botong bali. Sen indo kila. Ena kaim na kansi. Ana zaka udo kabatu. Ngono kersela tu nanga silebu. Ya ningono me bule kina motoka. Antu katu isa ndona ngono sanan rebeke. Ndona singa sanan rebeke. Bi mataka bi mbongi. Ndona singa sanan kauteke ndona motoka. Ndona singa sanan kauteke ndona motoka. Ningono me traki na motoka. Au na numalesu nangono ya. Sengani kawale na mbula ni lako bata. Kene kalu. Sengani kawale na mbula ni toko na tiko. Na tamata ni kalu. Betoko ya karibi tiko na ngono. Ena kai bina kan singa ndai. Kene karua. Ngo mai rawati tu ndona ngele. Sa ndo rongo tiko ni sa ndo da tiko na tetei. Ena kai bina kan singa ni kuwa. Ana kai da kabana kalu. Ena kai bina kan singa ndai. Sanga na biwa kan ibandra. Vekile tu ngai ngon sala. Ena kai bina kan kuwa. Yen sala ni sulia na ngele. Medaka kina tetei. Ena kai bina kan singa ni kuwa. Au rokoba kina na kalu. Ena kai bina kan singa ni kuwa. Mbula kina ndona mbula. Tana ena kai bina kan singa ni kuwa. Dorobo. Ngwana sikemuni na ngwana lalai. Get out. Menanda kini mbula tiko kina ngori. Lako tani menanda kini mbula ni bangas gasia. Lako tani menanda kini mbula ni talain rendre. Ni tambu lotu. Lako tani mekina. Mereni ro. Lako dhuruma. Na provinsi ne bagaro takana kalu. Na binaka ya bagaro takana kalu. Kina mbula. Ena kai binaka ni singa ni. Mbula kina na mbula. Kako ni dengoda. Kako ni yado koso. Ena kai binaka ni kue. Kari bol tambu. O kuana basota. Medoma ni baka tau teoti. Ena mbula kokoya. Ena kai binaka ni singa. Unga tekina na mbula. Ena bagaro rong mai. Ena kai binaka ni singa ni kuwa. Bagaro rong mai baboleka. Se bagaro rong mai bakayawa. Ena kai binaka ni singa ni kuwa. Au mai biya kati unga. Na bi kali lebu. Na bi kai binaka. Bagaro takana kalu. Kina na mbula. Ena kai binaka ni singa ni kuwa. Ertau bakang bauta. Ertau na numa. Ertau kila na biyo kani. Ni rendi rawata. Indona kabakaya. Tomat. Tukunal tukuni kuwa. Sambil kasibi tukupai talangasi. Ena kai binaka ni singa ni kuwa. Beta zaba. Kalunga rawata. Ena kai binaka ni singa ni ndai. Wakalo situ kuwa na kalunga kobi. Dokai na deder langi. Menona ndondo tinga. Ena binaka ni singa ni kuwa. Sudah tenang bulan radin tabak sesuatu talaman tabak dona turangan na kami ni simina ni kuan dona tukunal ninganga. Kandina kina na kakati weekend na Roma walu rosong bulga walu. Kina Roma walu tol song bulga dua kabi kenda na ibola tambu. When God is on your side, who shall be on the other side? Kabango to talangas na da. Etu na bango ngono ebi ala ko kina kingoli ko tamango ekerewanga. Ngono ebi na kata kina mele kau mai na nona ni ekerewose. Mai na ndala ni banua kakina na rabun sa tunan rabun rabua ngai ker tali. Mai na be susungi deng mai kina mai tu bakara rabi. Chini tale ko kina squatters. Mai na loma ni squatters ngai chiku tale en ndo sotale na tamba vale en da tale ni bakang bauta. E kabini sigo bina ni ko sa ndo tu na tal ngase. Sa chiku ndo na vale tambarua. Sa bondo chiku ndo na pajero. Bela tradaba kati ko ni kuwa na kanga raw ni da kama na kalo kina ndo na mbula. Na kangu kaba ko ngarabi kalo tiko ni kuwa. En ndo no mabakila. En ndo no moraida. En ndo no merabagan dini dinataka. Ni rakana tamata ni sa sengani rawa. Ni kuwa. Teke muna mbonga ni kuwa. Mokila. Ni sama itukunyalo taka ni kuwa. Ndona ital ngase. Ni rawa. E kerewa si kotamana. E kerewanga kotamana. Iya ni kuwa sabi ala ko sa bondo nga ndona pajero. Ni kuwa ni beti ko ndona vale sa sengani rend. Sa le kerkere. E sa dhurunga kina ndona na vale. Sa wala nga ndona vale. Ndona vale tambarua. Nga kena ikuri. Mema isoli tale tu. Ndona iteitei. Sa wala nga ndua. Erua saranga. Na kangu. Na kalunga erwata. Sa tale ndua. Mema ibanga tusati ko kina. Na talei.
kay na binaka sanga ni sulera na ngone daga tukina sanga ni sulera na itangen dili bule bulikina era watan dondo nga nakalo ena bongi ni simanio dendo ko boro tukuni kwa no mutalaga na tukuni ala uko saka tiolo mamuni sa sanga ni rawa niko na kangu niko endo na tiki bubo niko endo na ilago bubo ni kandina nangarabi kalo ni kandina nangarabi chisu ena singa binani ko ndaba so takana turanga ena kabini singa binani ndai sanga talanga ngula daba meu kinda bakana lumuti nganga ni kalo duri chiko ne baka tango to tininga nongo tamata lumuti ko na kalo me kalibaka me tutaka baka tokai me profit ni kuwa ngasile buni ni Methodist Christian Fellowship me no maindo mo chiko ni kalo ena bongi singa binani ndai kita baka tuna no mbula ena ada tale ena ada mana ni ngone turanga ko Jesu Kristo ena bongi ni singa binaka ndai hallelujah Hallelujah, praise the Lord. Sari binaka na kalo. Suli manangando na miniti me da worship taga kina na turanga. Da bakila na ilumu na iserau na totoka. Talei no na itiniara. Ena singa binaka ni kuha. Uno ako ndambe kina na wekangu. Wakarongo may bayawa. Siko wakarongo baka boleka. Daru nduwa bata mandangani. Daru baka tadambu wana kalo. Ena singa binaka ni kuha. Hallelujah. Praise the name of Jesus. You are so wonderful. We thank you, Father God. We praise your mighty name. Oh, we glorify your name. Hallelujah. We thank you. Oh, Rashatarama Kuramash. Kira Satarama. Binabalebu turanga Chisu. Nondono nga mo nilangiti. Nondono mo ni bosa binakataki. Kimamirongoda na tukunialo ni nganga na kanga ko ni roni da kawana kalo yeso utaga ng bulan drabua yeso utaga ng bula sama itabu tu sama itao sama isanga ni rawa ya turanga ni kimamirongoda ruwa na tukunialo ni kuwa sabi bagayalo nganga taki ko lomalang ile tuku nyoke mo ni ko ni sadaga tiko na biasa na kedanga. Hallelujah. And we thank you, Father God, for tonight, because there are a lot of people watching, listening, or maybe later, that they will be encouraged by the testimony, what God can do in people's life. And that means the word that we preach, the word that we share is real, is so real. It can change people's life. It can change people's destiny, because you are a can-do God. We thank you. Heavenly Father, we commit this time to you. Commit my life as I'm about to share and reveal the message to the people, to your children. We thank you, Father God, that we will receive it well because of its anointing power, authority, its miracle, revelation knowledge, that they will receive it tonight. We give you the glory and the honor and the praises. In Jesus' wonderful name we pray, and we say amen and amen. Wakandua tale, wekinda bagiti ko na sigabi na kaniko na kukomana niya dai Chisu. For those of you who are non-Itoke speakers or non-Fijian speakers, I take this time to apologize that most of the preaching and sharing tonight will be in Fijian, in our language, in our dialect. And I believe that through the power of the Holy Spirit, you will be blessed today. And God will reveal to you what we cannot reveal to you. So I take this time to welcome you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Whether you are connecting from overseas or you are connecting around in Fiji through cell group or through worship centers or maybe through Zone combined, I take this time to welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Make sure you continue to share. We really need to share the word of God. We really need to share, because most of us, we cannot preach, and most of us, maybe we are not rostered to testify, or maybe we are not rostered to lead in the service, but you can share. You can share through your Facebook, and what you share becomes a beneficial to those that will come across their page. So tonight, once again, we welcome the Holy Spirit into this combined cell, and I believe that you will be encouraged. Secondly,
this Sunday, the combine will be the word of the hour, or what we call the power in the word, 8 to 9, will be from Nosori. That is the old market, just opposite the Nosori police station. And also the 10:30, they will combine there, the division, the Eastern Division. And the youth of Northland, the region of Northland, will perform in Nosori. But the region of Nosori will perform at Foreshore, 3 o'clock live again in the afternoon. So make sure that you tune in live if you cannot make it to Nosori, or you can't make it down to the Foreshore. And also the second Sunday, listen, the second Sunday of September, which is next week, all of you that already have your marriage certificate with the government, we can do the Holy Communion online. Hallelujah. That means we must have a copy of your marriage certificate, then we can conduct your holy matrimony, because that is what we normally do. When we do a face-to-face holy matrimony, we need to cite the papers that it is approved by the government. So that will happen too on the second Sunday of September, which is next week. This week will be the 6th, if I'm right, the 6th of September. So the next week will be 13th of September. And the 13th, we will do the online holy matrimony, just like the dedication that was done to our granddaughter. Hallelujah. So that is something for you to remember. And also the Mission Sunday for those of you in the Western Division. Today I will share with us, hallelujah, I believe that you are ready to hear what God can do. We already heard the testimony. No, I'm really encouraged. I was in the other room, which is the throne room, and this is the executive studio. So they are in the same building. We are blessed because of what God is doing in the ministry. While I was in the throne room, I was listening to the two testimonies. Very encouraging. That is what God can do. The Bible says, when we believe in Jesus, signs and wonders will follow us. And who said that? The man himself, Jesus himself, the Lord himself. He said, signs and wonders will follow those that believe in my name. And these are the signs and wonders. Number 1, they will cast out demons in my name. Number 2, they will speak strange tongue, which is speaking tongues. And number 3, if they drink poison or pick up snakes or scorpions, they will not be harmed. Hallelujah. And number 4, when they pray for sick, they will be healed. So tonight you can receive your healing if you believe. Hallelujah. I believe that the miracle will happen tonight in your home. Receive it. This is not just a cell group combined. No. This is not just a church service. This is the time that you must receive supernatural. This is the time that we must encounter with God. As I'm speaking to you through the online, hallelujah, you must receive something that you already wrote down in your list. Whatever you wrote down. Improvement in your relationship, improvement with your children, education, relationship at home, finance, buying a house, buying a car. With God, nothing is impossible. And that's why I'm encouraged. Every time I'm talking about this God, I'm encouraged. I'm just full of power. I'm just full of energy. I'm excited talking about this God. Why? Because He walks on the water. Why? Because His word make people, they stand up from being paralyzed. I was talking about 2 weeks ago, 3 weeks ago in Peliseta. Remember that man with 38 years, bedridden. He is a paralyzed man. That means he was bedridden. And Jesus said, do you want to live? Do you want to live? Now, that question is coming to you today. Hallelujah. And when you believe, that is when God performs miracle.
Hallelujah. So I will read this lesson to us today. One of my favorite lesson, John 2, John 3, John 4, John 5, John 6, John 7, John 8, and John 9. Hallelujah. Siloam. And John 10, John 11. These are my favorite stories in the Bible because it's just talking about the power in Jesus. Hallelujah. I will read to us John 10, John 6, start from verse 1 right up to verse 11. John 6 from verse 1 right up to verse 11. Sao tinabi kaunggo sa angela ko Jisu kita ikan dua ni wasawasa may Galilee may Tiberia. So they were on the other side. Tiberias is on this side, the side to Sychar, to Nazareth. So they are on the other side. Asale mong kasara era sa muri ko ya ni sareda nabi kama na sakita ko ya beira sa tobi mate. Asa dhambi kina uli ni banua ko Jisu asa tiko sombo may kina kay ira non tisepeli. Asa bole kana bata nila kusibia arsanda uya kina na kay chutia. Ni sangay tada ke kokoya. Kareda ni rasalo mong kasara sa alako may buwa sa kabe Filipi. Enda na bolia may be naman rai merakana kina ko irongo. Asa kaongo me baka toboli koya ni sakila ko koya naka sana kita mikitaka. Hallelujah. Sa dabuta na kaongo me baka toboli Filipi balta ko sa kilaoti na kame kawa. Sa kabo ako Filipi. Ena senga ni rautira naman rai se boli ena pene e runan rau se ratau yada pagalilinga. Endo bira na non ti sepeli wa Andrew atadi se monipita sa kabe kwa. Sa tiko ike endo na ngone tangane. Sa tuwa elima na imbuli man rai parle. Karua na ika. Ia ka ehanga pakadaba ongo be ira na lebunga paka ongo. Asa ka ko Jisu wasa bira tamata meratiko sombu. Ia sa lebu na do ena sana ko ya. Ara sa tiko sombu na tamata era sa le lima beka na undolu. Asa taura neba. Be imbuli man rai ko Jisu kapaka binaka kabotabe iran tisepeli. Ia ko iran tisepeli be ira sa tiko sombu kapaka ngakina na ika merautira. Wili baka bona non dale soni en ambong ni singandindai. Praise the Lord. Hallelujah. E ulu tanga tiko ni pewa say ni kuwa na online ni kuwa the power in the word. Hallelujah. Na kaukawa etiko na mosa nikalo. Kabi kenda ni moltambu ena setup ni lesson ningo era tako sukite kandu akembale ralo ki Tiberia ena puno mai Tiberia bi kenda sali su mai Tiberia na be uli bonua o Galilee na nrano e bia wole kani tolu na undolu na fiti etiko sombira mai nandal ni wai me do na be uli bonua ninda tako sumai na Mount Carmel abi kenda sanda ula ko bagalio bi ka Mount Carmel sangela mai na do mai besiko mai Nasaredi o Nasaredi na gela mai Kena na gela ko sibita na Mount Tabo ngo na uli bonua ni be ko matali ataki sanda gela ko sombuti ko mendala ko yani kina nrano lebungo na puno asasa makakalili ngona asasa kede makakalili ia na nrano mai Tiberia maletangani asasa makakalili sando tukina the Sea of Galilee ia na nandina the Sea of Tiberias ia ni tukuna ulibonongo ulibono de toka bi vindala na lele toka so na ngona nda tako so mendala ko ena Golan Heights and the dhuru mo bonongo kana watakina ko na lelima na undolu. Ya, kabi kanda ni multambu ni rasala ko tiko sa sibimbe kay ruwa kina tolu na singa. So they've been walking. Okay, ni ko sa tuna highway ndala ko tukina sa bola tukina 110 kilometers per hour. E nangaune ay sa kina na highway. Kembali ura takos tunga ni rala ko may nandulo mo kina nandulo mo ura la ko tiko nga na takos tunga may sana kandua ki sana kandua. Ngai baka samata kana nonra ngai muri ana mbarabi. Hallelujah. Via tutu bata lago mai wainganake, tako so mai wailukutu, lago mai lami town,
Gaila ko may vungalei, dele na besi, sa gaila ko may lobon lase, sa gaila ko may walubei. Merabialo ko tiko iskuna pak. Ano ba pati ko ya? Gikati ko weekend na volta musa denden non ramuri tiko. Ramuri tiko ngambale tanya sa muri tiko na zaka mana. Niko chisu sa zaka tiko lebu na zaka mana. Yana itala noa. Haleluya. Sanga yado may nangona, sanga may itala no taki, na tsoni ono, dua kina chinikan dua. Kabi kenda ni volta bubiwe kani siwina nugwa. Kendaru nam beauty kendaru kina tal nongo meroni kendaru letakina. Na ituku etiko ena bonongo menon daru talenga ena mbogni sikini dai. Kabi kenda ni voltambu niko chisu sa baka tobolea na tisepeli. Haleluya. Matani si tisepeli o Philip kako Filipi na manrai me bolingo e bola kani toreti ko runan rauna na pene se na kena bagande otale baga eso e tukini tibango endua na isau ni endua nemba kisangero to me boliki na manrai merkal kino rango. Hallelujah. It is a salary of a year will be fit to buy bread to feed all these people. Hallelujah. Ya turanga kena marama na kabi ba kurumbuita ki kena katalei and tore tukana tikinongo okla etiko na tikine ono na kreme na wiliki weekenda and na tikine ono turanga kena marama ngona na talei nila ko bata kena turanga and tsoni na kena wase ono and na tikina ngai ono. Hallelujah. Saka na kaongo oboka tobuli koya ni sakila kukoya na kasa na kita mekitaka. Saka kokoya na vi kaongo me baka toboli ko ekina. O Filipi sabaro baka toboli. Ia ko tsisu sakila oti na kaida kaba. Na wekangu niko baka rongo tiko na mbongi ni sigani ndai. Iko kako baka ndua ni ngule lava ni kalo sakila na kita oti na kamena kaba biko. O koya waraka tiko ngana no mo baka mbauta. Kini baka rauni ya lomu. Hallelujah. Roni ko zizi wana kalau, ngole wana kalau. So kana lako tiko ngana no munanumu baka tamata. Kabi kanda ni voltambu. Ena tikina lima. Ni sanga itada ko tsisu kareda. Ni salele bunga sala ko boa. Sakabe Filipi. Enda na bule maybe na manrai. Merakana kino ko rongo. Saka na kaongo. Me baka toboli ko ekina. Ni sakila koko na ka sana kita. God already have a purpose for your life. Listen tonight. Na kalau sakila tu na nona inaki na hukumu. Nina daw tukuna tiko mga lebo na tserma ya rusa kumulka diwa, sinigandua, na wekangu. Kila ni kuwa ni kalau sa tuwa tita na nona inaki. Amen. Nila ko may otal-tal na dha, may namukailaw, may lako may isuwa. Nona inaki na kalau, sangge may yado tu ka na bita ka na yung bagingo. All these years. Balta ni sangge gage taki ko ya, sangge beauty ko ya, bakotori ko ya bagandono. Uy ko na barong tu meni ko, sangbe ka ni lotu, sangbe ka ni daw lotu. Iya na nona inaki na kalau tu ko ya. Kuya ko sakila na nongo inaki membole tike mundo. Na nongo inaki mundo binaka. Sanga ni ke mundo da. Hallelujah. Kembali ni ko barong tu ni ko na wekangu, ni ko barong tu ni ko. Na nona inaki, na nona itubo na kalau membole tike daru. Endo tani tu nga. Sema ni bagada na numu off, sema ni bagada na numu baka off. Sema ni bagada sa tu na numu yawa, na numu sa tawili se ko sa elipolea. Ena itubo mbeka baka tamata. Na numu tukuni kwa. Kabi kile voltambu. Sa kako ko ya na bi kaongo. Hallelujah. Me baka tobuli ko ya. Ni sa kilako ko ya na kasa na kita. Me kaba. Hallelujah. Au baka sa mataga ni bosa na kalau be chermaya me baka ndio takavira na tiko may papiloni. Tell the Israelites, I have a plan for them, and the plan to prosper them, never to harm them. Mero tuko na bono ni biba kambomula taki, and nangangono nepukane sa sama yado may serus na tui, ni bernira sereki. Yan nakalo sa tuwa titu. Kembal no nalako ay papiloni, yan no na itubo-tubo nakalo. Nakalo nga ikila na nonda rumbula biba kani sigo binagani ko. Au biwa sa iti ko bida na italtala. Na bida na siga sa oti, ito ko na. Nakae dhuruma na New Methodist Christian Fellowship. Na biyang baki sa oti, medhaw may ni ko, yan nakita tu nakalo. Medhawa. Humble us. Because God cannot use us to call
tal to come together, to pray together, and share our platform unless we are humble enough to consider ourselves to be a service or servant to other people. Amen. Eroni kita tu zakamanga nakatu zakabatiko. Eroni tu we mosulaki nga nabisinga. Eroni kita tu wunonga nakatu non to conference ke. I love preaching. I can preach every night. I can preach in the morning, do Bible study, au vunau, kapitale, eroni rotal Bible study, total Bible study. I love preaching. I love preaching. Hallelujah. Ina dhamana muna, nangona to conference le lebukina, me suretitigo, uri nangasi lebu ni sukusukulutu, merendo mo ibagitabi. Hallelujah. Only God knows that. Yeah, we cannot use that, or we cannot be used by God unless we have the quality, we have the heart, we have the humbleness for God to use us in the national level. Hallelujah. Kembali na kalu sa tuti na no na inaki, membale tiko andundua, mbale tanu matamu bale, mbale tanu mitiko-tiko, mbale tanu mudaka-daka, no muwisig ni mataka sa tuti na no numa. Ya na bune tale o indame toka bagandende na bunongo. Mbale tanu kalu na lelebu, elimo na undolu, se chin na undolu, se rusa ka bulondolu. Na kalu sa tuti na no na inaki, na kame na numa menadaka. Hallelujah. Wili talman tabi kanda na tikina, wili thoko bata mai na 5 kena ono. Ni sangay tada ke ko chisu, kareda ni rasale bunga sara, sa lago mai bua, sa kaya be Filipi, enda na bolia mai bei na manrai, mera kanakina ko irongo, sa kaya na kaongo me baka tobole koya, ni sa kilago koya na kasana kita, me kitaka. Hallelujah. Kalau sa kilatu na nona numa membale tikenda rubiwa kanya sikami na kanikwa. Ya senga tiko ni tiki ni nongu leso ni ya mbaleta ni wili mbogi sikini kwa baka tao iki ana matango. Kau bagamba uta ni ndua e barongo tiko mai ni kuwa. Sema ni bakadaba na bono ko tao tukina, tabu tukina, nrendre kina. God already have a purpose of what you going through so he can do better in your life. Romans 8:28, everything happens to the goodness of those that love him. So sometimes you have to go through the fire. Sometimes you have to go through waters to teach you, to humble you, to change you, and prepare you to be a good vessel until God can use you. And I believe that is what God is trying to tell us from this verse 5 and verse 6. Hallelujah. Kau nuita kana sikimina nyuko kau wando ni kwa elolailai. Kalau sa kilatu na noni naki, noni tubo membale tiko, ena sikimina kanikwa. Sa kenanguna nga mo raimay pakandondonu, mo bakadere sarimai, mo bakiteleleyani, kakubaga iyo may nakaibina katana kalau mo dakawa. Feeling sad and feeling self-pity, that is from the devil. Nahalo ni baka loma ni koya, kinahalo ni tubo kasuka, kinahalo ni mandua, ngori sini may buwana kalau. Kako Paulo be Timothy, sanga ni solibi kenda na ni rere. Se kipaka enda brekataka, se alu ni mandua, se na alu ni ririko, sanga sin solibi kenda gori. E solibi kenda na ni ndondo, na alu ni loloma, kina alu ni fuku, se na alu matua. Ana alu solibi kenda. Balta daba. Menda da kilatiko kina na lako batakina kalau isindo na kaya sinirawa. Hallelujah. Ni ko lako batakina kalau na numatiko na numudik senri sanga kina na cannot do. Oh, cannot be done. Senga ikana dictionary baka lomalangi. Ana bune bola kino ko Paula and Philippi na kena waseba tikine tinga tolu. I can do. Hallelujah. Tuno ko I can do. Paul can do. I can do. Hallelujah. All things because of the strength of Christ in me. Areda. Sa kemembale biwa kana siga binaka ni kuwa au biya challenge takana nonda rumbula. Nonda rumbula ni lako batakina kalau. Nonda rumbula ni bakararabi wana kalau. Dalo mana manda na kalau. Hallelujah. Ndo na kau tukuna tiko usa tukuna mai bakalebu. Lebu na italtala kima miro ni bakamadal takana bosa di kalau. Hallelujah. Balta ni bulidi. Ya au sinindo ndo mo tukuna ni utiko ilu ika. Ya au rani kai ni ko au ndo mo utiko na banua. Kebaka elaura ina tamata elomana na kalau. Na wekangu na sigabi na kanikua. Kau ko tsisu ve irana punivola, ke irana farisi, kara tarongi koya, era baka tataro,
Se dava na ibuna o lebu, se dava na ibuna o vedere, se dava na ibuna o taumanda. Ngai kago koa. Rongoda Israeli, rongoda vinaka. En dua na ibuna ungo na ibuna o namban dua. Sangai kago koa. Lo mana na kalo na lo mamu to doko ya lo mu to doko no mu baka na to doko na no mu koko ke nga. O tia sangai lo mani rena kamu mebaka. Kusalo maniko. Haleluya. Sa ke memba na sigmina ni kwa. Indaru lo mana na kalo ke daru na tobole men daru ba muri kwa ya. Daru mamo no na vosa me ka ko ni lutu kinangele. Daru tomika daru rongoda daru bulida. Belta daba. Le pagarita ka tuko no daru mo no lo mani kwa. Daru kuni muri tunga bale tana daga mana. Daru kuni muri tunga bale tamen daru bless taki. Siang gori no na daga ngana kalu. Na bless taki gori no na daga na kalu. Gori no na lei na kalu gori. No na mesa no na kam na kalu. O baka sa matakatiko na sevenfold blessings kasolibi ya prama. Hallelujah. Malta no na kam na kalu na bi bless taki. Ko na kalu do bi bless taki. Hallelujah. Kebal no daru tabinga men daru lo mani ko ya. Daru lako baka titong buena na bosa. Daru tiko talaga na isera baka lebu na siga binangani ko. E vida na kau binakata, e vida na dina lebu. Kau binakata me osea na bonga ni siga nindai me buki kendaru non daru lako bata kina turanga. Hallelujah. Meron yung basi ka kina na iulutangan ni ko the power in the word. Me basi ka na kau-kawa kina bosa ni kalu. Me kilala tamata. Mo iko pa kilaw iko na wekangu. Na kau-kawa ni bosa ni kalu. Hallelujah. Kahit kumikan nila tamu, the power of the spoken word. Hallelujah. Matay ni ka, ikaw ko. Hallelujah. Kahit wili man dabikan na tigabuboso ko. Hallelujah. Asa kaya buwa ko Filipi, ena tikine bitu, tikine walu. Hallelujah. Sa kabuwa ko Filipi, ena sangani raw tira naman rai sa wole na pene, eruanan raw. Mera tau ya andua bagalele nga. Endua be ira na tise peli ko Andrew at tadi Simon Peter sa kabi ko ya sa tiko ike endua na ngone tangane sa tubuwa lima na imbuli man rai parle karua na ika iya kakaya baka dhaba ongo be ira na lebunga baka ongo asa kako chisu wosa be ira na tamata mera tiko sombu iya sa lebu na dho ena sana ko ya. Hallelujah. Ara sa tiko sombu na tamata era sale lima beka na undolu. Asa taura na be mbuli mandrai ko chisu. Kapaka binaka. Kapotabe ira na tise peli. Ia ko ira na tise peli. Be ira sa tiko sombu. Kapakata lenga kina na ika. Me rauti ira. Turanga kena marama dharbo kena ngone leo. Matay ni ka. O chisu sana kita na era na kana todoko. Ena senganin dua. Ena sengani kana. Na lako bata kena kalau na senga bakandoni ko na talambiu. Hallelujah. Rani kon ro bata kichona. Lako sombo kitasisi. Leibondo na wanga. Lako sombo kichopa. Leibondo na wanga molo kitasisi. Na nomu itubo na nomu plan. Iko rani abadan. Se rani ro. Se rani ko liumuri. Na kalau na nona itubo na senga nindua na senga nikana. Weekend kita baru ko tumani ko ukla na viewers na biya tartarbanan raw. Se boleh ka tsuni limanan raw na siga binakani ko. Hallelujah. Yana na apparatus ko pakai ngataki. Kembali na viewers na tsiko saray dake. Na siga binakani ko. Kau biya challenge sa kakina ng bula weekend na siga binakani ko. Kako bakan dua ni ko lande. Kako bakan dua ni ko buni. Kako bakan dua ni ko birita kanito elu. Boleh tanay lako batakina kalo na senganin dua en ambikoso. Hallelujah. O koe sengani tamata me bosa lasu. The power of his word is number one. Nobody will be left out. Hallelujah. Warong tumbe kama indua ko warong ndu ti kumai. Sengani lo to New Methodist. Iko warong tumbe kama Okalandi. So warong sar tumbe kama Edinburgh. So warong sar tumbe kama may Chamani. O warong tumbe na Golan Heights na sigabi na kanikuwa. Na sengani indua na ngule dawi. Nakaya kakina lang bata kina turanga ena senganin dua ena talingo kenda na tomi to doko kenda na wili to doko ke bagay mistake ko na no na boto ko tuirara se no na boto ko turani koro so dinga e boto na mangiti ero ni ko mistake. Hallelujah. Iyo ko malangi rede tumai ninda na kanakede enda na kanakede ena ngai botale na tsini karuan na basikete bagarita gini tsini karuan na bula. Ameni. Kabi kanda ni voltambu, lima nga
na imbuli mandrai. Na Monday nga, na Friday. Na 5 na singa ni tagalaka. 5 na imbuli mandrai. Kinaruwa na ika. Naruwa na ika, aura ni kaya na parawai kina singa tambo. Nangon ni pagadengu. Hallelujah. E bitu na kaya wase na turanga. Kana vo. E kabi ka namal tambo, era kana pagalibu na pakandiyo mga Britanya. They all filled. Era Sinai. Sange botale. Ye kako Filipi. Hallelujah. E katalang ako Andri, warorongo. E naruti kanta pakalaba naman rin, ebida nga. E rakana nga pakalilay, musu-musu nga pakalalay. Di 5 na undolo. Kaya bali, 2 na undolo muli manray. Karun ni undolo, karun ni muli manray. Katol ni undolo, katol ni muli manray. Kabaan ni undolo, kabaan ni muli manray. Na ikalima ni undolo, na ikalima ni muli manray. E biraw tito pakalaba, nanduan na undolo, ginanduan na muli manray. Kaya manray ni biti mo, lebutoka. Hallelujah. Go na manray, na Peter's bread. Kaya baka nalaw ka na bunua baka Israeli ko na rin na Peter's bread. Hallelujah. E mapakato ka na lebo ni puri. E mapakato ka na kanakana ni bambakaw. Hallelujah. Turanga kena marama. Na kanga ubiya kahit ko. Ningon e vosa kena ko. The power in his word. Nobody will miss out. The power of his word tonight. Nobody that you are listening or you will listen later that you will miss out. Everybody are part and parcel of walking with God. Ni ko saba kayo nga sa tigabutos na kalo. Kago ka, au tunga mata ni katumba katuki-tuki. Yung dua nga yung dola na katumba, au na durwa. Hallelujah. Kasi kumikanda na pagkatakila na kinawa sa tolo, tigina rusa ka mulo. Au tunga na mata ni katumba katuki-tuki. Kaya baka yung dua rongo na nandumongo. Hallelujah. E tuki-tuki tiko nandomona. Mbongi ni ko somebody tuki-tuki tali tiko nandomona. Na non na voce tu no che baka ndue rongoda nandomongu. E sini ka kwa ke ndue rongoda nanongu tuki-tuki. Ke bale ni tuki-tuki tiko na kalo. Ya na non na voce. Every time you hear the word of God, he's knocking. Because he knows what's going on in your life. He knows what's going on in your kitchen, in your living room. He knows that. Hallelujah. Sa kemembali turang kin marama na sigmi na nikua au biya ba ungge tikenda. Sanganin dua enambiu. Sanganin dua ena talingo. Sanganin dua ena nguladabi. Sanganin dua ena tawili kenda na wili kede. Maltadaba. Mbale e bosa tigo o kwa ena matana. Hallelujah. O kwa ni redi kenda mai sinin dua e ali. Kabi kenda sangani sosobu semode. Non redi kenda tigo biyo kani. Kembali na puno ko pakandondo rai tiku mai kinangori. Na puno ko sar tiku mai kinangori. Mai tabi uni beka, mai ngamea, sabu-sabu, loma ni tomba, semboto ni tomba. Sego tiku mai nandongo tuki, na sawana. Sego tiku mai namoy manda. Na bolaw na madua, sa nabolaw na barua. Way nimbuka, sego tiku mai kandabu. Hallelujah. May bunisea, sigdo barong tiku mai kamando may kabala. Praise the Lord. Senga nindo e mista kinawe, nawe kau siminani kwa. E bina kata na kalau merana kala todo. Mbogi ni ko kenda sa bota tiko na manrai. Kenda bota tiko na manrai. E na senga nindua, e na senga na kena manrai. Hallelujah. Ni ko bauta na bosa ni kalau. Kani volta mo ni ko sa toroma na kalau. Bauta ni sambula ko kaya. Ni sandau somira. Era sa bakasangaray ko ya. Hallelujah. Asari bimbing ona kina turanggen marama dorbo keno ngone ni kalongo. E reda tu na numu walokai, e reda tu na numu nganganre. Erede tu na numu prayer-list ko rede tu ngori. Au vola to kongo endo na tukunyalo na okla na 2008, 2009. Hallelujah. En ngona ni samai so mitiko na Bula FM. Hallelujah. Sa tosu tiko na tabi na Bula FM sa tosu kinando na yawa. Hallelujah. Kero sabi talo na bagabi wotini me sona madawa zengu manda mesa skip dona madawa lako na bunau na Bula FM dona madawa zengu dona madawa lako dona madawa zengu baltongo ni sa tikabu tosa ke bagalile na kene isau. Hallelujah. Ena singa tambu saranga kero vital no takatiku kina kero tiko na Tropic Towers na dona hotel tonga ngori Robertson Road suba ataka tukina papiteso. Hallelujah. Saya kami pagaro tiko na babarau kina lotuna gym. Hallelujah.
Turanga kena marama, dhorbo kena ngane lewa. Sartong kirma in reception. Ni indua na biwati ni rau tikuira. Erau biar redi kerau. Au sa tu na biran dini me lako ngau kaya ambal tani ubina kata mo pagade mo galilai. Ber na bagay tabi na gym. Hanga tu no ko sanga daru kreme tutol ngambal ni kedor bali bagay tabi. Andame to nga unang gay boso. Kero pagkatarami rau lako da kamay kitu mo vital noa. Rau sa rau lako tiko. Ipapalang oro na biwati ngo. Rau manisulia to kanon roi loloma. Endua nga na bag brown paper. Lakasar to mga matao. Aro manimbita, doon ito masu, aro sango lesara. Aro lang may Cunningham, aro loto tiko, na bunin da kuwa Methodist Church. Hallelujah. Aro sangan ninyo Methodist, aro loto esele. May bunin da kuwa, na tamadada ko Cunningham. Hallelujah. Ngon aro sala ko kinakarong ngayon dola ba na brown paper bag ngo. Ngon nakarong dola ba kina, tiko ilo may rusang abulo na undolo ng dola. Ngon na notin romo todoko. Hallelujah. Nakaubia kahit ko turanga kina marama, dhorbo kena nganilewa. Nakalo kilabi na kasartungana no muy bota. Sangan indua na talingo. Sangan indua na tananumi. Sangan indua na sangan inaway. Na nanaway todoko. Na nananumi todoko. Maltalaba. Malta nakalongo ko wili ka nanro ni ulumu. Kesa kila ko nanro ni ulumu. Hallelujah. Mega sangan ikilaba kalaba nakakotangin na katigori. That's how powerful this God. I was talking about this man at Bethsaida. They were going to Jerusalem. Bethsaida is outside Jerusalem. And because he was so compassionate of this man, he turned them to the pool rather than going to the celebration. Or to la kuchiko kina songo. Ndo dhaka nga bakandua na mbaki. Ngaimbiu tu na lako isongo. That's how God is looking at you, my friend, right now. Kung magandun ni kung wala ni kalungo, no nakaway takatunan no narumula. Lemo na ngauna, daru yaran neke, lemo na ngauna, daru siganitiko, lemo na ngauna, daru complain, lemo na kandaru bagadakaba. Iya, siganibisaw taka. O tukunatiko, na wasi ni loloma, endua na stones, endua na filio, endua na eros, endua na agape. Na agape na kinikaba, yan na lolo mabakalo. We don't do anything to deserve that love. Yan na agape. Unconditioned. Hallelujah. Na tulu tali na loloma, na eros, go na eros, na eros, go na kinimembale, go na kanibindomoni, pagkabiwatini. Sangay tiko na filio na kinimembale, na viwe kani o taba takina o tunangone na viwe kani na lolo mo baga viwe kani sangaitiko na stories ngo na viwe kani se baltangani ko tali takendua mare tunga yeno no lolo mo na kaluna aga pengo senga sarangani ndure kandaru zakabarawa daru se tu sartunga baga burubura sa sine putu zonga sartunga ni baroda kedaru salo mani otitu. While we were sinners, God loves us. Amen. Kembali, sengani indua, sengani pakuai. Sengani indua pakuai. Enda wili kede, enda bota ni manrai. Hallelujah. Na power itu kubikwa. Sa kila ko kwa erna kana todoko. Na wekangu ni sibina kwa. Na nona bosa na kalue, lako tukani, wakaungo. Webu kelulu, combine cell. Lako tukani. Now, while waiting for your lunch, velo tulebu. Nasama muna lako tukina bosa ni kalu. Me kakua niko lutu itasanga. Mo kakua niko ngule labi. Mo kakua niko miss out. Because God include every one of us, whether you go to church or not, whether you belong to any denomination or not. The love of God always take you into consideration. Oh, hallelujah. Tari ko man toka sa mga kabi ko, iko wili tiko, en aloma ni wili. Kani karua, kabi kani voltambo, kamerandambe. Hallelujah. Wili man tabi kanda na tikina ya, teko may na tikina ono, vitu, teko may na tikina walu. Hallelujah. Ndobe ira na tise pele ko Andrew, at di semo ni Pita, sa kabi ko ya, sa tiko ike endo na ngone tangane, sa tuwa elima na imbuli man rai parle, karuana ika. Ia kaya nga baka dabongo be ira na lewe bunga bakaongo.
asa kago tisu, wosa veira na tamata mera tiko sombu. Ia sa lebu na dho, ena sana koea, ara sa tiko sombu na tamata, era sa lewe lima beka na undo. Hallelujah. Turanga kene marama na wosa ni kalau mera tiko sombu keme bale era sa bagarau zingo mana soli bagalo malangi. Hallelujah. Turanga kene marama darbo kene ngalewa na kalau sangan reba menda tiko sombu, sangan ni tiko sombu, sangan ni wara kana kalau. Kabi kene voltamu ura sa wara kichoba era bako kota kitale. Ni mbera ni kona toso ni lako ni ko bako kota ki. Darungan reba mendaru tiko sombu. Darungan reba mendaru ndame manda, ndame manda. Balta na kalau biya daga mana. E senga tuko ni daga mana raw na kalau bal sarile bunon daru tu. Na tu na kame bale saro daru ngarom beka. Daru wakat daru biya wakat tolo. Daru sa warim beka. Ele muna ka daru sa bina nuyaka. Daru sa senga ni teroni ndambe kina. Gekana kalau kabir merandambe sombu. Nandambe sombu na kame bale na bulan ni wawa. Hallelujah. Na bulan ni wara kana kalau. Me kau mai bina kakana, nada merandam bekina. Me kau mai bina kakana merutira. E laurito ka indona basikete, tiko ngakina. E lima ngane mbuli mandrai ronaika. Kembale, ke via tini mandangana mita na numure dani. Oi kusa sirika sesa matiko lamani basikete. Gai rauta tiko e lima na undolu. Hallelujah. Turanga kene marama. Na vosango nandambe, tell them to sit down. God is trying to tell us. Tell me and to tell you. Telling us tonight, and those of you that will watch later, God is trying to tell us, sit down and ready to receive. Because if you cannot sit down, how can the bread come down? Nabiba kalunga tataki me mai daga mana kina na manra yetiko I buruburongo and alago may lumalangi. The supernatural will touch the natural bread, and this bread will multiply physically because of the supernatural from God. Until you sit down and wait. Hallelujah. Yana bule kakina nangasi kwa Isaiah. Wasa kabulu tolu sobulu kadua. Era malu muka wadanga na dhorbo mbale sara tamatabula. Kuira wala kichoba. Kuna wawa ngonongo. Kuira era wara kichoba. Era waka ukota kitali. Waka ukota kimadaba. Waka ukota ki. The things that come down because of their sitting down. You're sitting down. You are telling God, I'm ready to receive. Hallelujah. Now we come to sitting down. Hallelujah. It's a body language that you are ready. You are relaxed. You are ready to receive everything that will be downloaded to you. Nakakede ebogaro sobara kibigo ikusareti mo receive taka. Hallelujah. Now we come to the power in the word of God. Hallelujah. Nisakana kalondambe kembali ko sa bogaro sobara kamay. Yan nabuna sa rimbimbikin na turangin marama nonda wili ka tsiko na lesson indagay wakasa matagal. Na talano rono minaka balta talaga mana. Iya kunimista ka na ituko-tuko bakalomalang ikabuni takitukina. Hallelujah. So tonight through the power of the Holy Spirit I'm revealing to you the message hidden in John chapter 6. Hallelujah. So most of the time we need to sit down. Daru check ta kami lebo nangono daru dambe. Au ni lebo nangono au lemo sumaso daru dambe. Ke usin dambe au koto sarga. Hallelujah. Menda dambe menda waraka nakalu mi ba ko kota kikenda. Malte kabi kenda moltambo molmolu muka wadanga na dorbo. Bale sarna tamatambula. Ko ira waraki chawa. Ba ko kota kitale. Because sitting down is waiting. You are sitting down waiting for what will be given to you. You are no longer have the authority and the energy to feed you or to bring the food to you because you are sitting down. Somebody, and nando makasamatakan mindalako na may cafeteria sa na restaurant. Ikondambe. Ano kondambe kina? Kusaki mamalo ikusapa ka raong grabe. Hallelujah. Sa do tuni bango, before the aircraft move or the airplane move, every passengers are requested to sit down and tight your seat belt. Ito kung ibikan naman ng dambe, sa pagkaraw na grabe. Hallelujah. Dendo ko sa tuda kiti ko nga. Dendo ko sa bilaw ka kiti ko. Kung bilaw ka kiti ko, balo ko wari ko. Kung tuda kiti ko, balo sa merin date ko na ilong.
dambe manda. Meron ni zaka na kalo kina ndarumula. En siga binakani kwa. Dendo wosu bindo na turangas. Wosu bindo na maram. O wosu bindo na biwatini. En ro struggle tu ko na mula bagay manda. Sit down in your spirit and believe. I already said that when you sit down, you no longer rely on you. You are waiting for somebody. You are waiting for the service. You are waiting for the maid to come. You are waiting for attendant to come. You are waiting for somebody to take your order. Iko sulianga na mo order. Balte ndo tan na makasanga, ndo tan na kotamay. Iko ndambe nga wawa makana. O biya unge tikanda na mbongi nisikani nai. Lebo weekend na sa sinikla ko ndambe so tudaki so bilo ko yaki. Sa sinikla mala na lebo ni kasa tu na mo bakasama. O biya katu ko the power in the word of God. There is power in the word of God that you need tonight to relax, Kami ka na moltambu. Napagadengu suliago nakalo hindi walilay. Pagadengu ni kalo usibita nakakita nga klaro ang tamata. Pagkataon dita ka na lo mundo kinaloma mundo na buki Kristo Jesus na mundo turang. I'm sharing this because I feel in my spirit since the pandemic effects that we are going through, a lot of us are really worried. Some of us, we have every right to worry. See, it is okay to worry. But the truth is, God is here to meet your need. And don't nutikongori sa sakana dagadaka. And don't nutikongori sa musu na yawa. And don't nutikongori sa sindo na buruburi labo. Yan ang tinango. O sa wako may meron ang bula. Hiya meron ang magaling usara. Yan ang tinango. O sa tungan mata ni katuma katuki-tuki. Doon na tamata. Doon naman na katuma una thurwa. And don't nutikongori yan ang tinango. Lako may biyaw ko ikimundo mando sa oda. Nidolata, oda, nidolata, oda, nidolata. Nidolata bimbi. Ni una pagkatang ikamdo. Do pagkatang ikamdo na nung ibuwa. Do bulibiyaw. Ni salo malu akala mo. Do na kunekina na pagkatang. Hallelujah. E na pagkatang kina na elomundo. Ni sa rawa na nung ibuwa. Ngay mamanta na nung idolata. Kani katolo. O wakang bota ni sa nadabat ko na kani katolo. Oh, hallelujah. E na bong ni si kaninday. Number 1, everybody will eat. Number 2, make the people sit down. Hallelujah. And number 3, he say thanks to the Lord. Kami kinulta mo sa angay baka binakata. Jesus angay baka binakata. Hallelujah. Kaya sinikrea. Kaya baka binakata. Au na krea may wili man dabi kenda na tikinango. Wili nga may na tikinay tini nga dua. Asa kako chisu, woso veir na tamata merti ko sombu. Iya sa lebu na do ena sana koya. Arsa tiko sombu na tamata. Era sa leo 5 beka na undolu. Asa taur na be imbuli manrai ko chisu kapag binaka kapotabe ir na tise peli. Iya ko ir na tise peli ve ir sa tiko sombu kapag katelengaki na ika merauti ira. Hallelujah. Au tukuna tiko ni 5 tiko na kaukawa ni dinaga tiko ni kwa mubi wasekina. Kini matai everybody will be provided with. Number 2, everybody to sit and wait. Number 3, the prayer of thanks. Number 4, the breaking of the bread for the disciple. Okay, number 5, the leftover. Hallelujah. Tunogan do tomi kamay. Ya, au na may dapat yung anang matolo. When he received the bread, he give thanks. Hallelujah. Turang akin marama darbo kinong anilawa. And duwa na kae tiko e na kaukawa ni thanksgiving. Hallelujah. Thanksgiving or appreciation calls miracle. Ya nabuna ni kondo bakay meni tok manama ya ore tiko na hate thangina tok mai na blue na finger la ko tok mai do na screen level tiko matago. See, when you acknowledge you are thanking God. You are not thanking me. You are thanking God of the message that is coming through. And that's why I can see the heart and the thumbs up. Hallelujah. Kembali, ya iko paka pinakatakatiko na kaya pakarutakatiko na kalo ng bong nisiganinday. Hallelujah. Ngosa nga na kaya kamo chisu, ito naman rin galabatak. The bread was not enough. Was not enough for even 2 people. Because it's a lunch for a boy. Na paka sigalebo ni Indua na dhorobo. Kembali, na paka sigalebo ko, ero na viva laki ni ruaturanga. Hallelujah. Ngay toro ko chisu, galabatak lo malang, ngay paka binaka. O ko sinikarea. Kaya baka binatanga.
O koe bia pakarita ka weekend and doon na ipala-pala mentor doon ka pakalip. You want to receive? Do you want to receive? Give thanks. Ondo kakina ni zaka tiko ne bunau me lebo tiko na hallelujah na amen me lebo tiko na glory kuni kunta mengalu tiko male ruanga ko sa full of knowledge or you are really empty. Iko mo acknowledge sa tiko male iko paka pini bina kata tiko ni lago tiko na mo sinikalo fando dono tiko na mo sinikalo iko tawani tiko na mo sinikalo pa bina kata tiko. How can you thank God of his word? By just opening your mouth. Because we are online, that's why the red is coming up, the blue is coming up. I can see it. Hallelujah. Why? Because you are giving thanks to God. For you to receive miracle, hallelujah, you need to have a heart of thanksgiving. And that's why whenever we do Thanksgiving service, melebu na paka pinaka, melebu na paka hallelujah, melebu na sau, melebu na kaila buwana kalu, kanibol tamundo kaila and na kaila ni marau. Hallelujah. Lemo nang dalawa nilo to bakanta ko tetu ni duli dolo bibi. Usanga yara taka to ni mukisin mate. Ko sa mate. Na numu ibuko ko baka ndona kale buka. Baka ndona kale buko na leda kaba. Baka ndona tini ni bulma ka mele lomo na kena sudu. Hallelujah. Santa unrendi na menda baka bini na kataka na kalo. Ndona ka ndore dito ko nonda sindo appreciate ka. Oh, thank you very much. Hallelujah. Doon nakakaro ba muli dito ko tumanda nga may bale na thank you na thank you nando somo na basi kabi nreba thank you nreba binabale mo nreba amen na thanksgiving inano mo tiko ko sa berni kila ni kwa na nguso ni baga binaka kila bosa ni baga binaka iko sa kadhiba tiko na nraki baga lomalangi. Hallelujah. Every time you say thank you and every time you appreciate and every time that you try to give back the good things that been done to you. Nanumatiko, you are tapping into open heaven. Hallelujah. Torang ako Chisu. Sabi kami ka na multam. Wilta man natin tinang dua. Asa taur na bimbuliman rai ko Chisu kapaka binaka. Kapotabe ira na tisepeli. Iya ko ira na tisepeli ve ira sa tiko sombu. Kapakatalang na ika merotira. Taurangan ng buliman rai. Lapit ka lumalangi. Thank you for the bread. Thank you for the lunch. Kanimol tamu, toromay naman ria, solya virto na tisepeli. O tisu sin solya virto tamata. Tisu ka solya virto na tisepeli. Or tungga indobi at tukon tisepeli sa andobi nga. Lima nga ng buliman rai. Iandobi ko sa undol na andobi ko. Balita ba? I believe it was a thanksgiving. Jesus is trying to tell us to be thankful to God. There was no need. He is a miracle worker, a promise keeper. He can do it. He just tell the servant, take the water and take it to the person that look after the food. Okay, sintara na way. Inadama na mo nagayabari tagakina, wikenda na kalo, nakada ka mo. I believe Jesus is trying to teach us. I really believe that Jesus is trying to show us. I really do believe that Jesus tried to show us to be very appreciative of the little things. Hallelujah. Noon edo kina na mata ni Lori, me kaumay na mata ni Lori, wuli o Pastor David, 43,000. E kesta ka, kapentes may nandi. Kero sa ngay kahit kumira na mission, continue to look after this truck, clean up the truck, look after the truck, because when you look after the small thing, then God will multiply. The small thing, 5 loaves of bread and 2 fish. Kami ka na ni Voltambo. Hallelujah. Ngay multiply. May adoba sarangan ako na may rakanga todo ko kina. Au sinikla na daba ko durumati ko ni kwa. Au sinikla se daba. Hallelujah. Kalili daba. Iko toranga. Ubita makatikitiki. You never appreciate the little things. God will always start small. Hallelujah. God start with small things or from nothing. So every time you receive the things from God through other people, hallelujah, this provision of God came through the young boy. Kako Filipe, dua nga na dhurbo, tiko ngo, etiko na kene makasingalibu. Ya mebira utipa kalaba, nilima nga nembuli manray kinaruan ika. Kau Chisu kabira. Whenever Jesus heard, he told them,
Make them sit down. Because he knew what will happen. Hallelujah. Turanga ken marama dorbo ken nganilawan da baro timay na siminan ko. Ombole na non darumbula. Hallelujah. Kalilay ti ko gori. Kalilay ti ko na katoni waliliwa. Na kalilay ti ko na rongori. Na ilabolilay ti ko gori na numbausi. Na ilabolilay ti ko gori na bank account. Na kalilay sa both ka na kalu. Na itutulilay gastang bagani lotu. Gori na kalilay. Na kalilay ko sambo solito kami ko gori. Kami kan del tambo. Ni ko sandina na bi kalalay. Ko na gailes mo lewan na kawunga. E robo kadaba. E robo kadaba ni ko les mo lewan na kawunga. Ni ko sini appreciate ka na kalalay ti gori. So bikanda ni tambangon ni baro kontinuwa. So nga nakalalay tukun ko mo rede no mundo worship center. So bikanda nang gasi. So nga nakalalay tukun ko mo rede tiko. If you can look after the small things, and the small things normally nobody sees. Kabi ken voltabu, everything that is done in the secret will be put on the rooftop. Hallelujah. Nakalalay nga ni dorobongo e pagarutak nga mo tinan. O tinan nga e pagarutak may na ken magasingilebu. No na dorobo. Iko na dorobongo. Na kena kakanalingo e may baka niya lima na dolo. What God can do to you, the small thing that you have. Small family from Malawai, only 6 of us. And the 6 mission team, including Taltal Kasibuli, still sitting here. 3 years later. Teka muna yung sunggulo na leon nga nandun na matubali. Or tulaw may ruto na mission. E nung kumisureti may na state theater may nambua. O misureti. Lewo na misureti. Leon nga ruto tenap. From that 6 boys, we are thousands today. God will use the small things if you have a heart of appreciation. Maraw ta ka na kalaw na lubi mo. Maraw ta ka na kalaw na wati mo. Maraw ta ka na kalaw na kalilendo sa rota to ka. You will see, you will witness in your very eye what God can do. Because you are giving thanks to God. Not turning to God and ridicule God or hate God. Or say bad things. I've done all these things in the church. I've been doing all these things. I've been planting. I've been giving my tithe. Hallelujah. Don't ever have that attitude. Have the heart to appreciate. Lord, thank you for the opportunity to lead a worship center. Lord, thank you for the opportunity to hear your word. And now I'm giving my tithe. Lord, thank you for the opportunity to be an airtime investor to bless the people of Fiji. Woo, hallelujah. When you start with a small thing, the 5 loaves of bread and 2 fish, you know what God can do. He is a God of multiplication. Hallelujah. Sa kauto na may dapat yung na namba tulu, and sige minani ko. Kaunuita kabikan na naman, sar-sar tikumay, na dabalay ito kong gori. Doon ang galilay, doon na lintu laylay, doon na palilay, doon to kinagori. Taura na kalilay gori, la beta buwan na kalo, and ang bongin siya ko. Because God always start with nothing or with small thing. Turangan na ni Mami Kalo, kami saba kami ni Minakabi Kemuni, and ang bongin siya ko. Binawali mo na numuni alo binaka. Binawali mo turangan na numuni zakatakamana, zakatakayado, numuni bosa, kaya Mami Sarong o ko. Sa unggetikinan ni Mami Mbola. Au sama sulakan na non bulan na turangan na marama. Dorobo na ngonelewa. Kaya login ti kumain na siya binangani ko. Ibiti burabura. Leo ni loto si sanga. Turanga ki mamisa. Toto bata kita nga. Matamuni. Turangan ni kay bless ta kan ni Mami Mbola ni ko. Pag kimay mo raw dhuru man awo ni masu-masu. Raw masulaki ko iratabo tu tao. Wata kira nakalalay sa to kabira. Kimay mo raw zambora ni ko na masu ni baka binaka. Turanga ningay sobara kabira. Ningay sobara kabira. Nakani biba kalungan tataki. Yan ang siga binaka ni ko. Binawali mo na naman ni bosa. Sa roots kay Mami binaka. Kay Mami masu. Adamu ni chisu. Ni Mami turanga. Na ni Mami makambola. Amen. Bikin na nga baro tumay sa baro thurmingo na yawan ni masu-masu. Ang nakiramin duya sa langgo. Hallelujah. Tu baro masula ka na yada kede. Embasi kamay. Sa kamay sa langgo. Hallelujah. Yada kede tako sumay. Hallelujah. Masula ka. Hallelujah. Hallelujah. Uno ko nabikin ang bombo bataki kito. Hallelujah. Oh, we thank you, Lord. We praise your mighty name. Sa masula kituranga. And ang bongin isikan nila. Sa masula kituranga na non rambula.
Binabagalebu turanga Jisu. Kemuni na kalondo beso tabi. Kemuni na kalondo daga mana. Kemuni sabang kami na kami kemuni. Suara dambe baka mata bubale. Suara dambe baka biwatini. Oh, na marama ya, na ngonelewa ya, na turanga ya, na dhorobo ya. Au samasu na nungu kalu. Na kato ni waliliwa ilalatiko. Samasu nungu kalu. Ni kemuni na takoso. Kemuni na daga mana. Nungu kalu na siga binanganikwa. Binabagalebu turanga. Kobate. Siya tiko ni tao binaka. Bongi ni siga ni nai. Au sa dhunruba. Au sa thaburaka. Nabi alo dhala. Nabi alo dha. Nabi curses. Nabi bosa mini bosa muri. Bosa dhala so. Au thaburaka. Baka ma. Rusalemi. Na kaukoni ya Jisu. Sa baka bini minakataki na numuni beso tabi. Sa baka bini minakataki turanga. Na mata bubale. Sa baka bini minakataki no rutoi sulu. Sa baka bini minakataki no rutoi labo. Sa baka bini minakataki no rutoi bilomani. Bula baka mata bubale. Oti baka dua na bei dhunrubi. Oti baka dua na bei bala. Oti baka dua na bei karalaki. Sa dhabura gilebi na bei alo dhala kedenga. Ena kaukomani ya Jisu. Beira sa basi katumai na dhandra. Au sa masulaga turanga. May Amerika na buno lebo. Santa Rosa. O Sacramento. Hawaii na nungu kalo. Oh, muna buno lebo ko England. Buno lebo ko China. Oh, na buno lebo ko Japani. O Bangkok. O Thailand. Sa masu na nungu kalo. Erbarong ko tumay na duidi banua. Erbarong may kina. Sar tumay na kaukomani ya Jisu. May Singapore. May Malaysia. May Indonesia. Papua New Guinea. May Solomoni. May Vanuatu na nungu kalo. Oh, sa masu. Binabagalebu turanga. May New Caledonia. May Tahiti. Sama sulaga turanga. May Pango. Oh, sama sulaga turanga. American Samoa. Western Samoa. Oh, masulaga turanga. Gurabarong may Tonga. New Zealand raramba turanga. Kemuni na zaga mana. May Taupo. May Tauranga. Oh, may Napier. May Wellingtoni. May Auckland. May Manurewa. Mangare na nungu kalo. Oh, turanga. Na Kennedy City. Na Kennedy Town na nungu kalo. Australia raramba turanga. Oh, na state level Queensland. Kena bibo no tuki na bibo lotu. Oh, na New South Wales. Kapakakina. O Victoria. Sorbarong may Darwin. Sorbarong may Perth. Sorbarong may Townsville na nungu kalo. Kaya muni na beso tabi na nungu kalo. Nasiga minanganikwa. Binabagalebu turanga. Au sa masulaka. Oh, sombeka pagaro tu na beimbiu. Sombeka lago tu na beibala. Lago tu na beimba. Au sa dhaburaka talaraka. Cancel taka. Ena Jisu. Tobi mate na cancer. Mate ni uto. Mate ni kidney. Oh, turanga. Mate ni suka. Au sa paka tu paka dua taka na tobi mate na kaukoni ya Jisu. Iko na mbadha. Iko na yalo ni mbadha. Oh, sa besuka na kaukawa. Au sa besuka na mbadha na kaukoni ya Jisu. Bosa mini gina bosa muri. Au sa cancel taka na Jisu. Ena siga binanganikwa. Binabagalebu tamango na siga nindai. Binabagalebu no muni zaga mana. Oh, binabagalebu turanga. Binabagalebu turanga Jisu. Ena bongi ni siga nikwa. Oh, binabagalebu turanga. Munindo kai, muniro kobi. Binabagalebu turanga na mata bubalea. Ertobia boli motoka. Au sa masu na nungu kalo. Kemuni na zaga mana. Kemuni na takoso. Kemuni solia na elo matua. Kemuni na bibo garutaki. Mata bubalea ertobia boli bale. Oh, ertobia tarbale. Oh, mata bubalea ertobia boli ngele. Sa masu na nungu kalo. Sanganindo na kain rende kemuni. Oh, turanga na kalalai kemamika. Kemamirawata ni kwa. Kemamisabaga binabinaga kemuni. Binabagalebu na mata bubale. Binabagalebu na kakana na isulu. Binabagalebu turanga na kasa rawa. Binabagalebu turanga na zaga leilai sambo rawa. Binabagalebu na ilabo sambo rawa. Salabeti be kemuni ene kamini singani nai. Oh, binabagalebu turanga. Father, in the name of Jesus, I pray over families. I pray over marriages. I pray over people who are struggling in this life. Thank you, Father God. Oh, thank you, Jesus. Their finances, oh Lord. Thank you, Father God. With the physical sickness, oh Lord. I pray in the name of Jesus. I bind every spirit of infirmity. Every spirit of infirmity. Oh, that cause sickness into the body. I bind it right now. I bind it right now. In the mighty name of Jesus. Oh, Rasatara. Karamasikiria Satara. Oh, binabagalebu turanga. Au sa masulaka na mata bubale kede. Mata bubale kede turanga. E tu na nona lenga. E tu na tabutu. Binabagalebu turanga. Era tangi na katiko na bongi ni kwa. Oh, na mbula na ngone. Mbula mga biwatini. Nungu kalo na singa nindai. Thank you, Jesus. Oh, we praise your mighty name. Binabagalebu turanga, Jesus. Kemuni na multiply takana. Kemuni na zaga mana. Kemuni na toso na bongi ni singa nindai. Binabagalebu turanga, Jesus. Nangele besukitiko. Oh, nambage besukitiko ndo naka. Oh, seni release takamai. Mana FNPF. Lebu na kai tao. Lebu na kai tabutu. Oh, sa dhaburaka talaraka.
ena kaukomania de Jisu ke mamisa baka bini minaka na bongi ni kuwa baka bini minaka takaturanga na be kalalai na be kalelebu sabaka bini minaka be kemuni sando kai saroko bine da muni binabalebu tamango na singani nai binabalebu turanga ke mamisa sando kai kemuni binabalebu na online cell na bongi ni kuwa binabalebu turanga na combined cell iyo kemuni turanga kemuni kila na bi waini mata en rono oh na bi list kede na bi list e volai na sana votu na sana vuni na kairo tu vital no takamo mata vale turanga ervarro tu mai nikua merra zingo man na sengan indua ina ngule dabi ena sengan indua ina talingo ena sengan indua ina ngule dabi kema misa masu na sigmina ni kwa kema misa vaga bini mina kataka ndio kemuni na bisu tabi ena bongi ni sengan indai ongona ni mami masu kema mi masu sanga sare na eda tani kema mi masu nga eda muni Jisu ni mami turanga na ni mami wapola amen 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 binabole muna tune in chukumai binabole muni mai zaba tuko na nonda online singina kanikua sa baka bina kina baka lebu ana kalu binabaka lebu na singa nindai sa ni mami masu ni kalu na zaka mana kina no muni mula kalale tikongori baka bina katakabu ana kalu ena bongi ni singa nindai mana studio isuwa sa baka ni bina katuani na sota tale na singa ni mataka na chini karua kina rua haleluya na basu kama tanga wana halo tambu na bika kede rua tolu Holy Spirit we thank you in Jesus name. Jesus is Lord, to God be the glory forever and ever amen. Dotal manda rua tolu Holy Spirit we thank you in Jesus name. Jesus is Lord, to God be the glory forever and ever amen. From Turek here in Suba, we say God bless you. Have a wonderful evening in Jesus' name.